Ar nam herju me kilong pen jai pong lokhon be arong Amerikar khorsing be arta ningkan pharoi sira greatly kipleng. West Karbi Anglong District Hamlen Constituency Kolonga Havar Rada Pan Kerap Pangkre Beajok Rat Kisu Dongkamukam Waisong Stadium Kang Puji Pan Sayamu Kideng Kardom News Time long pen liberta thanlang thare harmony be non bertan ton pen arjik tha jai ponglokon be arong Amerikar khorsing be arna marjumi kelong pen pining ningkan pharoi sira kripli an letanglo alang li ningkan pharoi sikele arta anta ing tangkring ason si theklong la Jai Ponglokon be arong kimesen kijun alang seka chilang awar sai mesena towar avesita lasso arong ame karatum achethe ting soi puse biota longpon nona hut au veke ningkan trok ner cap ke plengluti kesarlo meka char chipen chenglok high blood pressure high hui akisu ke longlo lirmia kaya hut awar sa avesita karbiang long penaan arong ame kar achethe kiding amunit do lasso achethe kiding arongang bong jai Ponglokon be arongta eronglo lokhon be arong Amerikar khorsing be puabang phuarta ningkan pharo isira ningkan kripli pleng lima phita adona rabaphan chihomri unlang card news pangjang pen kason sia birta khorsing be dak pierong iklone lokhon be arong di nangli atak ni sabran nangli atak kon igas 100 sudah ni nangli ge pia hem iga pia akuri ha be Korsing be. me kichar pa meg lang manangli kisar u elu lu ham nu bangke nu bang long kichu kijun ke pakka lang ma aso ke pakka lang bo ta ablu alang ke dam bang ek sabso tetora chat dulu bo apum krang di dam bom ini ho Kolonga PG pen rada phan lang ki PG phan pura ke salam pon lang angkro kopi alelo sarkar pen rada phan inthirjir ki juna lang ki pi ponjia phan pura kolonga irrigation adung minikur po dimsi PG pen rada phan lang ki pi ponjia phan pathik ponlo la pen kado kobe rong rada tum phan matha ponsi adunga raisi lang angkro pathik ponlo anparata apor pen apor ke lang charia tum phan ka humri dam ke joy kg phan pen pensi rong ang bong la pen ka cheleng atowar pi adungsi pangni ponlo Bon setame labangso lang kipi angkro kaslam pon ningkaning korang phop pleng eta phita kikim kirang patang pon pami thek thelang la sojong kolonga irrigation adungarai toran orong disorong lapen rong hang rong lapen kolonga point habe ke thiarong lapen kolonga state dispensary atum sai jok jepen ningkreng barla ta amlong aral langlok sikijun nang pusi ongjungara ratum ningjirinti adun thu kolonga point pen irrigation an kilometer ke thamana towar ajak kahino thektik Kidamtang Congress pen Karbiang long Tunamas Council ke Charia Hood Hamren constituency MBC mati yambari Mongok Sing Timung ke Kia Hood ningkan ke pleng eta thangka chingthur amuk kipipon avi kijon alang aewa hem voreng awar sala pen ke sokir ya hood lya kirap chuhang dap sita ahem dam pen kaching ki kaje than dam ya khata war saya be pusi ongrung rong ara atum pen nang pachini du kiliga por hood vote kerek amai rong lap the kaje chaga teng pen thangak kachingthur amuk kideng pon avi pata pherakya phan ratum nang pachini dun thu Julong lepina. Ante lo pen julong lela. Wang Bang wi ningkan isi pen nasong bang matum. Ikan isi pen ek bang po. Para wang lo. Na ke pu wang po pana dek de lo nang le lo. Mara tu mang ke apa wang po. Ma chi ri phag. Ni li tu ke li am lo lang sin li tu ke mo het chi than bang lo so lang sin li tu ke chi hu no chi thing no. La si tu ke chi sok bom chung lu bom thi bom lu. Avedi. Towar na tumhan ko peni nangi chak do malho. Tuara cha long li an pen voreng awar sai lo thek atong phan pi malho. La ta velang ke pu ke lang pi po pu an la chilong le lang ni tung ke. Chegong lang di. West Karbiang long dongkamukam along kikim bom Waisong Stadium Kang Pudap Jia phan Karbiang long Autonomous Council pen Sayamu Chipari deng pontanglo Karbiang long Autonomous Council CM tuliram rong hang adun thu akimangke dongkamukam Waisong Stadium Kang Pu henlo alang ni jangmi thongkep arni laso akimi stadium along humri damsi ketangte an akam patang serak nangji pu contractor atumaphat pingkhat parete kang non malom sopor pandina phamat berta mungton poniksina
Outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, dead to inject, jam pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajang tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo Piputat Bertalong Mangtulo, Krihing Deng National, Sotokan Karate Federation National Championship Jamini Pai, Inkola Troxy Arni, Adapt, Porpai Sirkap Aporpen, Kachapate, Pangching Pontanglo. Kachapate Adimiam, Madhurja, Dikel Pukon Ariding Pen, Inpuponsi, Maya, Kangpualun, Bormanti KCS Unit Atumpen, Lunlo, Aduntu Karbi, Adivasi, Bodo, Lapen, Manipuri Atum, Metang Appending Sumpot Pen, Kikan, Paklang Ponlo, Lasopi Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Meghalaya Highway Pen, Nangachapate Dun, Kibigiti, Pinso Arlo Atum, Angbong, Chapate Ponlo. Kecheng Arni Kachapate, Ason Anta, Misen Pensi, Pado Ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council alang constituency inkoda trokdo MAC constituency tinta chingthur nangji lapen kijui kepathu adim mesen atwa lapen lunkan ahem do nangji Constituency along Kijui Kipatuadim, Mesenato Warpen, Lunkan Ahem Dunangji, Constituency Tin Kapaching Turgia Pan, Assam Sorkar Pen, Karbiang Long Autonomous Council Pan, Kuti Parohindra Trokkebatanka, PG Pusi Jangmi, Korasir Kep Arni, Chutianala, SAI Sports Complex along Kipado Vikas, Utsafamai Pialong, Minister Himanta Bishwa Sarma Lam Kijaihut, Pachatak Pon, along Li Karbiang Long along B.Ed College Humni, Bukajan along Bangparu Isiang Hoi, Sekelang Hemlapen West Karbiang Long along Akimi Bangparu Hinisi, Kelang Ahem. Lasonikan ang bong kikimji puta alang di mailong pacitak tekang. Mailong Minister Pijus Hajarika, Akimi HAD Minister Sumrong Hang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Rong Hang, Chairman Horan Singh Bay, EM Lapen MSC Atum Chitong Dunrinti. Karbi Anglong Jila গতানুগতিক ব্যয়ের বাবে 282 কোটি টাকা আগবঢ়োৱা হৈছিল। এই বছৰ আমি এই গতানুগতিক ব্যয়ের বাবেও আমার বিত্ত বিভাগের আবলটন প্রায় 380 কোটি টাকালৈকে আমি বৃদ্ধি কৰিছো। আমি বিচাৰো যে কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিওফালে বোকাজানৰ পৰা ডিফুৰ পৰা হাওলাঘাটৰ পৰা বৈঠালঞ্চলৈকে এই চাৰিওটা সমষ্টিতে বিকাশৰ এটা নতুন যাত্ৰা আৰম্ভ হওক। ইতিমধ্যে আমাৰ ডিফু চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ৰ কামৰ নিৰ্মাণ পূৰ্ণ গতিত চলিছে আৰু অহা কেইদিনমানৰ ভিতৰতে আমি ডিফু কাৰ্বি আংলং জিলাত নতুনকৈ দুখন B.Ed কলেজ
আৰু 2খন মডেল কলেজ নিৰ্মাণৰ কামতো আমি আগবাঢ়িবলৈ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আমাৰ বোকাজানত 100খন বিচনাযুক্ত হস্পিটাল আৰু বৈঠালাংচুত 200খন বিচনাযুক্ত জিলা হস্পিটালৰ নিৰ্মাণৰ কামো আমি এই বছৰৰ পৰাই আৰম্ভ কৰিবলৈ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ নিউজ টাইম বাংলা 5 সেকেন্ড টন পন ইগলো langi bom tha kat news ne dumi thangme kurbang thu